Canɛ but kɛ mal Nuɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So tëëkɛ mi tɔt mi la nɛy ya bɛl kɛ jɛ yɛ Nuɛri. Kä cikɛ Nuɛr diaal kɛ tha̱a̱ŋ Nuɛri. Ala mi kälɛ mɛ mi ci tuɔɔk kä Gambɛla kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw tëë pay guɔ. Bärɔw bikɛ na attack. Ca la̱t kɔn before. Ca la̱t ɛ mak thia̱a̱ŋ. Ciɛ juɔ tiɛt rɔ̱kun. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bara mi bi na no̱ŋ malumat ba marɛ inɛnɛ ti ji̱ tɛɛrun. A ɣöö bɛ yɛ bä la̱t secret. So secret mi ca la̱t yɛ ŋum ku ilɛ pen ɣöö nɛnɛ bia rɔ̱kun tiɛt kɛ jɛ ɣöö Nuɛri. Ɛn bär ɣöö cäŋ ba ilɛ näk bikɛ lɛ tekɛ duer. Kuɔn tämɛ la kɛn a lɛl a lok lok piny gua̱a̱ mɔ bɛ tek ram mi bi kɔn no̱o̱ŋ malumat. Malumat ti ca no̱o̱ŋ kɔn thil mi bikɛ ben lil kɔn. Kɔn puɔ̱ny kɔn kɛ kɔn naath luäŋ kɔn rɔ kɔn kɛ ɣöö dee kɔn rɔ gaŋ la kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ram mi näk gat mi duŋ tiit kä näk ciɛk kä näk dhol mi ŋuɛt. Yani ram mɔ thuk ni generation du. Ku nɛn yɛn ni kä jiɛn ɛtɛmɛ jiath mi ciɛ pith. Mi la kui̱r biɛ pon bɛ kui̱r biɛ pon. Jɛn ɔ thilɛ dɛy ti gɔw ti bi nyɔk kui̱r nyɔk. So ŋäc kɔn ɛ ciɛ man ni dan. Thuk kɛn kɔn. Kä thuk kɛn kɔn kɛ wɛy mi gua̱a̱ mi ci kɛn car gua̱a̱ kä ciɛ ɣöö leny kɛn kɔn kɛ pɛl ɣöö kɔn Nuɛri te kɔn kɛ dhɔl mi di̱i̱t. Ɛŋu mi nöŋ dhɔɔt kɛ lia̱a̱? Population nan cɛ rɔ reduce already, cɛ kuɛɛr. Kɛ ɣöö ɛn a gua̱a̱ li̱w kɔn thi̱n. Thilɛ kui̱ mi gua̱a̱ kä kɔn gua̱th mi kɔn diaal. Ba kɔn nyuɔ̱th dup ti kɔ̱kiɛn dee kɔn rɔ gaŋ kɛ kɛ ci kɔn kɛ luäŋ. Ya cäŋ ni Mazuria mɔ mɛ a kɔn jiön ni tämɛ na ci wee thi̱n ci kɔn liŋ. Ci kɔn liŋ. Pac Mazuria mi tekä Gambɛlɛ. Ba yɛ jiök ben tämɛ gaŋ rɔ̱kun kɛ wɛy ɛmɛ kɛ wɛy ɛmɛ. Ci lɛ ŋuan yɛn kɛ la̱t kumɛ tämɛ kɛ dual kɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ tekɛn kä danger. Dual kɛn. Ci raan jiäk mɔ wee kä muktäp kä rɔaadɛ jɛ nɛn ilia̱a̱ dee cɛ ŋuan amäth la li̱w ni kɛn a kɛl a kɛl cikɛ pɛl. So kä mi nakä yɛn i̱ ciaŋ. Ili̱w yɛn i̱ ciaŋ kä ŋäc yɛn ɛ ti na tekɛn kuäärä kä lia̱a̱ mɔ ca luäk mɔ kuayɛ control ni di te kuäärä. Dee yɛn ŋu kulɛ lɛl yɛn nɛy di kualɛ näk ni pua̱nykun kɛ nakä ni yɛn ca bä tämɛ. Nakä ni jɛn young generation. Young generation tin kualɛ dap. Kɛ kɔn nɛy tin te thi̱n ɛ tämɛ canɛ dit. Bi kulɛ län kɔn a bum kuɔn nɛ bi gaat kɔn kɛnɛ gaat gan kɔn bikɛ wä gɔw a gɔaa. Kä thil mi bikɛ näk ram kɛl mi cɛ li̱w walɛ ca gua̱a̱dɛ ca luɔ̱ŋ mi cuɔl yɛ ram dɔ̱diɛn. Ram kɛl mi cɛ li̱w kä gaat in kulɛ ti duel gɔrä. Te gaat buɔ̱m buɔ̱m ti ci Kuoth kɛ rial kä dɛn a lɛ di kä thi̱n te kɛn thi̱n. So bat jak kɔn kä go̱o̱l li̱w kɛn kɛ dup ti go̱o̱l kɛ thil kä ɣöö nɛ buɔ̱m wec kɛn ɣöö nɛ thil nɛy ti thuɔ̱k ti gaŋ kɔn. Kɛ ɣöö mɛmɛ thil ram gaŋ kɛ. Kɔn nɛ kɔn te kuäärä cikɛ kɔn luäŋ kɛ gaŋ. La̱rɛ yɛ gɔaa yɛn ɛ te kuäärä cia kän thil ram luŋ yɛn ɛ. Ɛlɛ ɣöö kuäärun just go̱o̱r nɛ mi ci raan a kuäär bi jal kɛ thurbil mi gɔaa. Kɛn ɣöö bi gaatku bikɛ tekɛ change mi bi kɛn ɛ jek. Ŋuɔ̱t ɛ bä mi ca ji̱ ka̱m piny kuäärä run bä la kuääri kɛ ram mi kän kɔn wä kuäärä. So Nuääri mɛmɛ guurä kɔn raan. Go̱o̱r ɣöö dee kɔn ca̱r dee kɔn ɛ gɛr ɛ mäth. Ɛ tɛmɛ young generation kulɛ ben ɛ jɛn bi ca̱r ɛ gɔaa cu mi ci wä wä. Thilɛ mi te puɔ̱ny thilɛ mi te wi̱i̱dɛ. Ci ca kɛɛr jɛn ku mi te mi jiäk mi wä thokdɛ. Cɛ rɔ̱ŋ. Cɛ diɛɛr kɛ ɣöö ci mɛ ci ŋak li̱w ci lɔcda jiɛth. Ci lɔcda jiɛth kɛ ɣöö mi jiɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ci ram dɔ̱diɛn cɛ li̱w ɛ Nuäär mi ciɛ jɛ cɛ nɛn piny nɛ kiɛ gat mi duŋ ti̱i̱dɛ. Dee lɔcdɛ jiɛth. Derɛ gɔ̱r. Mi kɛ guɔ̱r guɔ̱r la ka luɔ̱ny kɛ. Mi kɛ kuän kuän la ya pal kɛ. Deri päl kɛ ŋot ɛ cop ji̱ run. Cuɛ guic ɛ kɛn masakin tɔ̱ ni tɔ̱ di thil luɔt tɔ̱ ti li̱w tɔ̱. Kɛ thilɛ kɛ luaŋ. Kɛ ram mi tëë luaŋ ɣän cɛ dee lɛ jal kɛ thurbil lät cu ben kɛ nhial. Ciɛ jɛn. Pɛy jiäk run. Jiäk di. Kɛ diɛ te ram mi ci watdɛ te watdɛ tëë kɛn däm mi te kä Gambɛla wani kɔn diaal ŋuan ni kɛn. Mɛ ni tin ben kui̱ cieŋ. Ci ciɛ mani cikɛ li̱w däm cikɛ duɔ̱ɔ̱p liɛth cikɛ ni ben jekɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔlɔt. Gua̱n tɛɛr la tëë thi̱n i̱ wun kä kɛn wun in kumɛ dhaatu la yɛn a tɛɛr yɛ rɔn ba la ji̱n ti kɛ system du mi bi rɔɔdu gaŋ kɛ jɛ. Ciɛ mi tekɛ system ni kiɛn gaŋ kɛ rɔ̱ kiɛn kɛ ciɛ wee ci kɔn kɛ näk bä but ciɛ näk mi wä nikä. Ciɛ näk mi wänikä kɛ kɔn wäri ci kɔn raan jɔl kä la jɔl kä kɔn kä. So ciɛ maar. Kɔn nɛy ti ŋot kɛ mi pɛl guɔ̱thkiɛn mi ca kɔn kam information ni tiɛɛdɛ rɔ̱kun lam rɔ̱ kɔn tiɛɛdɛ. Ciɛn rɔ̱ kɔn. Ko cɛ ka̱n thilɛ kɔn bo̱o̱th. Bo̱o̱th kɔn tëëk kɔn naŋ ni kɔn rɛy muɔ̱th. Naŋ ni kɔn rɛy muɔ̱th thilɛ rɛy buɔyä mi naŋ kɔn thi̱n. Co canɛ yiëë kɔn canɛ kɛ gaŋ mäni yɛn gat ti ruac kä media ti ŋäc ɣöö mi wëë ɣöö tiɛɛdɛ rɔ̱kun. Thilɛ gua̱a̱m mi ji̱ kɛ yiëë tiɛɛdɛ rɔ̱kun. Kɛ ɣöö pɛl yɛn ca yɛ bi luäŋ kɛ jiäk. Pal jiäkni thap thap bi naŋ na rɛy muɔ̱th bi raan pɛl rɛy muɔ̱th kä ruaadɛ. Ga jɛn go̱o̱rä bi kuën yɛ mi ciɛ nɔnɔ.